ahormu abangke kadokave ta theklong tahailo. Neli mena pra chetheklonglo, neliphan sitame jirpo jirpi pen chenglok, don rap atum an sitame nanglobomlo, nangchetheklong ma theklonglo, neli methang theklonglo. Lasi ahokpet alam abangke lake patumi alam. Si patumi alam damde aphrang, laso alam chethan damde abangke kosonsi laso alam keklang. Lasi nelitum abang arni kangsam apor, porphai nerkep ra chitim, mate 8:30 apor lo, nelitum Taralangso si pu alang pen do, la Rangmukrang lo, Rongphar. Pen alang pen nelitum Taralangso si do, amatsi Taralangso pen kevang ahut si nelitum la Birla along la si dolo, laso ahut ma hala mo pen kakeklang, Aosopi abang tame message nanglo, dan nelitum ahut agak che message chelo jai, labang ke ahok alam lo. Lasi konatsi kedo koson lahai charju, amatsi nangpejui pontha pu alam. Amatsi nelitum abang ekai son itin ko, bisar alam nelitum along, komane nangjui dun, komane kechingki abang nelitum lakha si ingke. Lapen neli motor along chethapdun abang ke lake pini arni tame, kaita do koson le pudam pachok, mane akesar leng thapdun, mane akesung thapdun, mane sarumar thapdun, mane sumar thapdun do. Lasi laso pen amat nelitum along chethapdunlo. Amat nelitum abang penang an adim jui damlang, penang an helo. Bisar alam lapu la Birla pen parjat Satmel along an ta nelitum le lang. Lasi laso pen apor amatsi dak pen isi a-call nangle alangtum ajirpi pen. Vangtha, vangtha. Vang-ot, koson lapu nang call. Lasi hala ajirpi ansi call nelitum aphan kali, nelitum chini, nelitum ke dun arlo, vek arlo, laso bisar. Ansi laso call nanglelo, amatsi nelitum anta inta kevangpo apor ta kaprek asai ta do tema. Amatsi nelitum vanglo, vanglo amat ladak alangtum ladak Birla along amatsi alangtum kedo dun, lasi laso Birla along alangtum aphan kesung dayang tuklo, nelitum abang damjuilo. Lasi damjui pen aphi nelitum aphan, ma neliphan lo jasemet neli number si alang along do, alang number kave tema. Lasi neliphan abang nang call lo, tame nelitum gari arlo alang kana arjudun longlo. Nelitum chingkilo. Dak vangtha. Pi pori lo pu. Laso apor si kavai re. Mukrang. Oh, direct Mukrang. Kai ke Mukrang pura hai ik pusrang ha. Athe ne hala apinu aphan ne ke, ne ke pipi si hangbom. Ta koson mene ik si nang hangbom. Si, hala, pu nang call lo, Mukrang nang nalo do. Oh, ne ke dak along si do. Dak vangtha. Pi pulo ho, pudun bomlang ne vangtha. Kali dak vangtha. Kali alam lang than tu kaprek asai do tu. Pini alam do pen than pun pen. Pun pen nang than telo, dak vang le vang. Amat, pilo lo ho, kuda matha lang, pilo lo ho. Phone cut pen. Oh, amat ako phone cut pen. Halatum sang cut pen. Oh, direct cut pen. Cut pen lo lang. Ako aphi ako. Bang, oh, la bang call ta pini problem lo ma, kolam ya. Ako laso ke call hulu. Ke call ahut si ako inut pinso nangdeng dun dolang. Tuh, laso abang ke dak klang sedem. Amat, oh, komat lo ho pu abang ke mesti arju le, pinso si do komat lo ho pu. Amat alang kethan the, tenang ma lo pu aphan. Ne ke besang hu, ne ke nemen Mukrang ke pu, si chethanlo. Ante, pamo nanglitum along si lahai osomar atum nangjui dun ma. Oh, kalang. Itum ke alai beng an damlo amat tekang alo, 8:30 to 9 angbong. Adha ghonta bak angbong si do, itum tekang alo. Wan tu Taralangso si do. Tu ko pine problem apu. Apu nangtum jui pon chot pute than thelo. Kaprek jo. Kali pine problem than than tame puta pudun lang. Sala so clip abang ke, balat no dune ni ta record ke detlo. Amatsi ave ke ave detlo heno ma ke. Lason amatsi ingtonkoklo, chinilo, anke adap keklang tu abang la. Laso ahormu abang lo keklang abang ke. Lasi dak abang ke, konat ne neli si labangso arta kave Aosopi aphan chingkidun ta ho, pini ta ho pu abang ke thangta ave, muthe dak laso aphone kachelo ahut ka-record abang dokok. Lalo, last ma besi chetonglo, lalo. Sa, laso angbong pen, kopi koson ne sitame, dak abang, kachetheng, kachechok abang dolo. Lasi neli isi, kaningje dam kangtung abang lalo. Hala, alangtum laso nephan nangchingkibom ahut, matong video ka-record dun ne labang, chinidetlo non anta. Ta dobom ta. Sitame la neli men klangtang. Mukrang Bey ke-et pu abang klanglo, achu keding abang puta klang YouTuber. Oh, hoklo lake Mukrang Bey ke-et chepatu nelo lake kaita klangtang. Lasi Mukrang Bey ke-et aphan abang neli men klangtanglo. Lasi laso alam ahok he nangpatumi thu asonte abang si neli pu abang. Neli men abang ke hadak pitanglo, non abang ke halaso Aosopi pen neli abang si ning chedokpo abisar ason. Arta ke jumo neli sarmarlo, lapen si ning chedokpo asonsi non ke damphun. Seta labang ke ahok kali, lapen jongsi akenangsot pulote halaso Aosopi aphan nangtum tarlip ta chori, Aosopi ta konat tong latum tuwe ajo ke pon den la chinine, ako klangji, lapen ahok alam patini pulo tangte, laso aphrang alam chethan dam nang, neli ke hala apinu pen bang chini peme. Alangtum apinu pensi kedo laso Aosopi. Apinu abang ke hala isi asong alongsi klemdun tema, nelitum lapu klem rapet dam rapet lasonlo, lapen chingkivoi. Lasi hala apinu pen abang ke kedamtang apor tame nelitum hala CM bungalow along tame chetong, alangtum kaprek ason chingkidam, laso chingkidam. Lapen anparta neli ta chetonglo lapen alangtum abang la-an apor si do, alangtum gas avedet. Gas avedetlo, an atum aphan avedet. Lasi halaso tame neli aphan an pachotha pu neli an ta pacholang latum aphan. La pinu aphan. Jo lasonsi itum chingkiver lapen dak neli Birla alongsi an nangchotho tema an arlo dak an nangchopo laphan chetong tong. Koson la mesen nangbo jong. Lapen hala abangke ne gasopi along dora pet pensi kachechini pon. Lasi laso ahormu pen abangsi non viral damji abangke koson ne kachinidetlo lapen hala non keklangtang an setame kopima rat atum akamatha abangke hala abang anke kalidetji. Athe neli abangke ahoklo tema neli along ke isi apor ahut adha ghonta angbong nangjuidunlo, ne pen alang, ne nuve ta kali. Juidamlo, banghini juidamlo, neli gari pen amatlo lake, neli gari ke Alto nangtum kadokave ta chinilo, ma chini atum dolang labangke, dolanglo. Si juidamlo, dak pisun tuplo, damji lang jan, hal yang. Laso aphrang alam kopine arlo kachebohong, kopine kaprek alam si kachebohong, ko alam to neli adung arai atum pen kachini abangke, kaprek alam do, muthe, non nang, non het jong komatsi nangphan nangthon lo ma besi phone chingkilo, chikol tha. Dak ajoine abangsi neli men damjilo, malo lake te Mukrang Brigade. Te Mukrang Brigade sarmarlo ke nang lapen ta chingkilo bo. Ta chingkine chingkine neliphan abang ya confirm abang avedetlo masi lapusi tet phone lo babisa. Lasi laso abang majok le menmen arjuje thangthe pen pijet pusitame la kechokchelo. Hala phone nai call ta thengbom. Lason lo. Long masi theklong lo. Mane hala so le nangthan ta ni. Oh, mane than nangthengbom pusitame. Jong jong heno ta la an problem the pute vangji si tum jar lam mane than mati. Mane lason lagi le non ni. Non ke phone checall noi pu adung jar dingdang abisar ason bon, camera pangkang dingdang ason bon ho. Non ma checall noi pu, hedi lasi lake chingki an ta klang lo. Chipi akam ho pu ta nangthanthe. Lapen neliphan abangke Mukrang pu ke pini arni ta nanghanghe pin lang la. Si, Mukrang nang nalo do pusi direct nang call, masi ta, sap tu matha dolo he. Si pini akam te nangthan ho pu, pudunbom lang, ta nangthanthe. Vangtha, vangtha pu. Koson pi kolo ne vangpo pu kolo ne ta. Kaprek kaprek alam lason do vang chinidetlo. Amatsi laso ta dam damdedetlo. Alamthe abang daksi lason ma. Tovar abang kekphit ason ma. Kaprek a line abangsi klangronglo. Non abangke neli mensi klangtanglo. Sami pini arni non labangso animsopi aphan. Hala, nangtum amohor theklonglok, hala kepo atum ta amohor ta paklang ta. Lasi arta ko-an do ne, ne labang ne kachinidetlo, nangtum chini thupo. Hala arta abangke, lasi 17 pu. Lasi laso animsopi, ahousopi aphan ke nangtum theklonglo si to. So, sopi pen neli chingki pu ta ave, lapen pen ning chedok pu ta ave, lapen chetong ra pu ta ave, lake muthe la arni angsam apor, chechini ke chechinilo tem, apinu pensi chechini ajoine, neli laso apor nangji pon tha pu ne, dengan itum alang bang, banghini, banghini ponlo. Kata, kachethan ta bang, itum banghini ke dolo. Sitame kachethang alang no veto. Tapi matha no, ne men ta klang ni mati. Sitame klang ke, lake, si hala video, record mati hala ka-upload atum bang. Ne misguided kota ajoine si lake. Rek, kaprek atovar dam. Ang matha no. Kita mo itum banghini ta dolo. Kata cukup. Lalo. So, ahormu kedamtang an apor ta thekdun longlong he. Komatne aphan kepaklang nangne amonit paklangdet, ta kejuma aphan kepaklang nangne paklangdet, lapen kon, bak la social media along kipi abang chethan o. Non neliphan setame abinong et ke nanglimen, nangmen dokdun kokje yo Mukrang. Nangli, nang chepamu nai call. Lasi dak nang laso video ke post te nangmen dundun. Lasi laso aputhak ahok ma ahok he. Pu-an ke lamthe nephan arjuvek nangji. Lapen laso angbong si chepating nangji. Tame la nang-arjudetlo, nemen ke lapu masi dunjuilo, neliphan ke pu masi, kopilo ma ho, eman epenglo, jasemet rat along kecheklang aphan pasiksak nangpo aphan tong kematha ne pini labang lapu masi loplo, ta edai ave abang si klangdun phut pabisarlo, lasi labang kechok kethetik, jongsi neli non hala don rap atum chingvaibom kopi angdeng si dengji ma mo aning samlom an le matha nang kesipu, lasi lapu ma atum si video ka-record pen la, nemen kedo apart. Halatum kopi ampong tong chibong ne hala abang ne chinidunde lo ne vo ta vodunde. Chine chinde seta, la nemen dodun kok an angdeng pen abang kosonsi dodun kok ma. Laso aputhak non don rap atum pen neli lapen la thek muchot chot asap ko lahai aron atang chini atum pen tame chingvaibom laso step si dengji ma. Prapjin pen neli tame, halatum aphan paklangji, lapen ke laso step abang lasi dengpo. Lalo.